Número 12. La medusa inmortal. Las medusas son animales marinos de cuerpo gelatinoso que llevan en la Tierra unos 500 millones de años. Aunque a menudo es confundida con una medusa, la carabela portuguesa, falsa medusa o aguamala, que ha fastidiado al día de playa a tantos bañistas, pertenece a otro tipo de especies. Entre las medusas se encuentra la Turritopsis adorni o medusa inmortal, una de las pocas especies conocidas capaces de revertir su edad desde la adultez hasta una etapa sexualmente inmadura, perteneciendo al selecto grupo de animales biológicamente inmortales.